يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Nagparman in Allahu Tabaraka wa Ta'ala, sabunnal tuud in manga sila amu in himuting nila in manga kaayat-ayatan namu', amuna in bayta' sin Al-Qur'an, iban bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, واستكبروا عنها, iban nagtakabbul sila ha manga kaayat-ayatan, wala' nila hinang in diyaakan sin Al-Qur'an, na apabila sila mapatay, dahun na in manga niyawalihan nila pataas sin langit, لا تفتح لهم أبواب السماء, di' ukaban kanila in manga kalawang-lawangan sin langit. Sarta' ha adlaw kiyamat, wayruun tuud bulirapat in makasud sila pa lawm sin surga'. Ha parman sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Di' sila makasud pa lawm sin surga' sahingga subay makasud muna in unta' pa lungag jaw.